Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah di kesempatan ini saya bisa bikin video lagi teman-teman. Masih berburu burung ya teman-teman. Ini sebelumnya sudah saya survei tapi ternyata nggak ada. Tadinya saya survei itu kayak ada dua burung perkutut gitu. Setelah saya buru ternyata nggak ada. Kayak ada sangkar burung. Tadi kayak ada sangkar burung di sini. Maaf ya agak kelihatan. Ini saya nggak pakai zoom ya teman-teman. Jadi asli kamera apa adanya ya. Jadi kalau jauh nggak terlalu kelihatan. Kalau gambarnya besar benar-benar saya dekatkan ya kameranya teman-teman. Untuk teman-teman yang suka dengan video saya tolong bantu like dan komen ya teman-teman. Supaya saya lebih bersemangat untuk bikin video lagi. Oke, kita pindah. Kalau burungnya berada di tempat yang pedan enak sekali teman-teman. Video ini aman ya teman-teman. Jadi untuk anak-anak sampai orang dewasa bisa. Karena ini bukan video misteri. Ini nggak main zoom ya teman-teman. Jadi kalau saya dapat gambar yang besar itu, saya benar-benar mendekatkan kameranya. Mohon maaf suara saya agak serak teman-teman. Guys, sepertinya udah cukup lama ya teman-teman. Saya mau dulu ya. Untuk teman-teman yang sudah like atau komen, saya doakan semuanya panjang umur, selalu selamat, selalu sehat, selalu bahagia, dan selalu sukses. Amin ya rabbal alamin. Saya mohon pamit dulu teman-teman. Apabila ada salah, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.